Musim hujan membuat bakteri dan penyakit dengan mudah berkembang biak, terlebih bila kondisi imun tubuh rendah. Untuk itu masyarakat harus waspada dan senantiasa menjaga kebersihan dan makan makanan bergizi untuk daya tahan tubuh. Salah satu dokter di Puskesmas Malimongan Baru, Kota Makassar, Dr. Nurul Fatimah menjelaskan, umumnya masyarakat yang datang untuk memeriksakan kesehatannya banyak mengeluhkan pada infeksi saluran pernapasan, batuk, pilek, gatal tenggorokan, dan demam, baik orang dewasa maupun anak-anak. Dr. Nurul juga menghimbau kepada masyarakat agar bisa menjaga kesehatan dengan memberi edukasi agar menjaga sistem imunitas dengan makan makanan yang sehat dan menghindari makanan berminyak, makanan yang manis, dan minuman yang dingin, serta tetap menjaga protokol kesehatan. Saat ini untuk kunjungan pasien memang terjadi peningkatan walaupun tidak terlalu signifikan. Kunjungan harian bisa mencapai kurang lebih 50 kunjungan, di mana masih didominasi sama kasus-kasus yang seperti demam, batuk, flu. Jadi peningkatan angka kasus ISPA maupun common cold itu lagi tinggi-tingginya karena cuaca juga ya. Jadi dihimbau masyarakat untuk menjaga kesehatan dengan menjaga pola hidupnya. Apalagi sekarang cuaca sedang tidak bersahabat, kadang panas sekali, kadang hujan yang deras. Jadi diharapkan masyarakat untuk makan teratur 3 kali sehari, kemudian perbanyak makan sayur dan buah untuk kebutuhan vitaminnya, dan kecukupan air, hidrasi, yaitu minum minimal 8 gelas sehari. Masyarakat juga diminta segera periksakan diri ke dokter bila terjadi gangguan kesehatan untuk ditangani secara cepat dan tepat. Ical Syahrir, Fajar TV dan Fajar Radio melaporkan.